Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын трос этажъем корка липетъёс вылысь люкаськем лымыез эскеро. Якшур-Бӧдья ёросысь югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Светлана Вахрушева ваньмызлэсь азьло ӟечкылаз Николай Кузнецовез. Удмуртиысь дано журналистлы, историклы но писательлы кӧня ке нунал ортчыса 70 арес тырмоз. Нош Йӧскалык музей дасяське Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналэзлы. 14-тӥ шуркынмонэ экспозициен дун тырытэк тодматскыны луоз. Чагыр эстӥськон сётонэз радъянъя огазеяськонысь ӧнерчиос но МЧС улон юртъёсты чаклалозы. Герӟаськемын со Ижкарысь одӥгаз юртын пусъем шуэрес учырен. Квартираын газлэсь усыкмизы кышномурт но пиналэз. Соос эмъяськонние вуттэмын. Квартирае вуэм ӧнерчиос йылпумъян лэсьтӥзы: учыр газ оборудованиен сэрен кылдӥз. Ву шунтӥсь колонкаысь газ ӝуам бервылъёс ульчае потэмысь дугдӥзы. Ужпум ӵын потонэн герӟаськемын. Туннэ нуналлы чагыр эстӥськонтэк кылемын вить семьяос, нош юртын 85 квартира. Газ сётэмын луоз, управляющей компания шекъёсты палэнтӥз ке. Нош та учырлы луыса чагыр эстӥськон сётонэз радъянъя огазеяськонысь ӧнерчиос но МЧС ватсаса рейдъёсы потаны чаклало. Удмуртиын трос этажъем корка липетъёс вылысь люкаськем лымыез эскеро. Сыӵе рейдъёсты ортчытыны валтӥз Ижкарын луэм шуэрес учыр. Люкаськем лымылэсь секталазэ эз вормы одӥг коркалэн липетэз. Со куашказ. Якшур-Бӧдья ёросысь югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Якшур-Бӧдья черкогуртын улӥсьёс Зоя Васильева но Валентина Ермилова корказы вӧзтӥ чакласькысагес поръяны тыршо. Трос квартираем юртлэн липет вылаз лымы трос люкаськиз ини. Куазь лымыя но лымыя, тани-тани со липетысь васькыны быгатоз. Люкаськемезъя ваське со. Ну, ваське. Али куазь пола, куинь пола васькиз ини. Ага, оттепель луэ и сразу ваське со ачиз. Октӥськом, усемзэ октӥськом асьмеос. А отчы тубаса октыны некинлы-а? Тубаса нокин но уз тубы, отын кышкыт. Гылӟод, усёд дак. Кышкыт адӟисько йӧ ӟузыръёс, соосты утялтыны уз лу, усемзэс возьмано. Ньыль ар пала ини Якшур-Бӧдья черкогуртысь трос квартираем коркаослэн управляющей компаниоссы ӧвӧл, вань ужоскетъёс отын улӥсьёс вылын. Утялтӥськон, лэсьтон, тупатъян ужъёсты асьсэ кужымен быдэсъяло. Тани липетъёссэс но шиферзэк октыса профнастилэн вӧлдӥзы. Котькуд квартираысь ог 20 сюрс манет тыр усизы со ужъёс. Табере умой луиз, вӧлдэт но уг котмы, лымы но люкаськемезъя ачиз ваське. Сюлмаськытӥсь югдур шиферен вӧлдэм коркаосын гинэ. Где шифер, там, конечно, снег накапливается, и толщина превышает эти 30 сантиметров. Там мы отрабатываем уже, у нас здесь старшие, постарше по домам есть, в каждом доме есть прям старший председатель дома, так называемый. Вот, с ними отрабатываем вопросы, разговариваем, говорим о том, что необходимо то-то, то-то сделать, иначе у вас есть риск обрушения кровли. Трос квартираем коркаоссы Якшур-Бӧдьялан ог 40 пала ке, шиферен липемъёсыз одӥг-кык гинэ на. Ёрос администрациысь ӧнерчиос толшор ӵоже ёросысь вань трос этажъем коркаосты чаклалозы. Липетъёс вылын лымыез 30 сантиметрлэсь трос ке, утялтыны косыса уж кагазъёс гожтозы. Азьвыл аръёсы чаклано ке, липетъёс вылын трос лымы люкаськемен кылдэм шуэрес учыръёс ӧй вал на. Трос этажъем коркаосын улӥсьёс эскерыса возё котырзэс. Сюлмасько асьсэ коркаосын улӥсьёс но. Инкуазь ляб интыосты уг яраты, уката ик тол, шӧдтэк шорысь шуге-леке вуттыны быгатэ. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь урамъёсын дугдылыны уг яра пусъёс пуктылозы. Таӵе выльдӥськон кар сюресъёсты лымылэсь тазатон ужъёсты быдэстон вылысь кутӥськоз. Сузяно ульчаосты нуназе быръёзы, нош уйлы огдырлы чаклам знак юнматъялозы. Лымыез утялтыны люкетӥсь автомобильёсты эвакуаторен нуллозы, вылаз ик штраф тыроно луоз. Но ӵемысь водительёс сюресъёс вылэ машиназэс амалтэк кельтоно луо, куке юртлэн азбарез яке коркалэн котырыз лымыен согемын. Та учыръёсы одно ик вазиськоно сюресъёс понна кыл кутӥсь огазеяськонлы яке соосты чаклась вылӥ ёзэслы. Со понна тодыны гинэ кулэ, кин борды юнматэмын лымылэсь урод тазатэм яке воксё но утялтымтэ сюрес. Управляющая компания ке уг ужа, вазиськоно госжилинспекция. Если уг ке ужа город, то вазиськыны кулэ город доры. Администрациын вань муниципальной милиция, со тани Ижез понна, если шуиськом ке, муниципальной милиция, со уже учке, кытын сюресъёс сузямын ӧвӧл, и кин отын ответственный луэ со понна. И отын вань бадӟым штраф, 50 сюрсозь штрафъёс сузямтэ сюрес понна. Элькунлэн тӧроез туннэ пумиськылӥз лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министрен. Иван Новиков Москвае ветлэмезъя йылпумъянъёс лэсьтӥз. Лэсьтӥськонъя Россиысь министерствоен огкыл шедьтэмын бадӟым ужъя: Ижкарын нылпи сад ӝутэмын луоз. Федерал центр лэсьтӥськон дунлэсь 70 процентсэ ас вылаз басьтоз. Александр Соловьёв косӥз ужаны сирота нылпиослы улон юрт ӝутонъя но. Элькун тӧро та ужез нимысьтыз ачиз чакласа возе. Соин ик та юан ӝутэмын луоз котькуд пумиськонын. Йылпумъяса ватсамын вал, таӵе амалъя пумиськонъёс котькуд министрен ортчозы. Соос луонлык сётозы котькуд шугъяськытӥсь юанэз дыр быдтытэк сэрттыны-пертчыны. Ижкарын ӝутӥське ни мукетыз тросэз улӥсьёс понна чидатэк возьмано объект — школа. Со Столичный микрорайонын интыяськемын. Туэ сӥзьылысен пиналъёс отын дышетскозы ни. Но 1-тӥ тулыспалысен быдэс шаерысь дышетсконниосын сямен татын анай-атайёслэсь вазиськонъёссэс кутозы. Школае али нокинэ уг лэзё на, лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны тыршо. Та дышетсконние шаерысь мукетъёсаз сямен ик 1-тӥ тулыспалысен куриськонъёсты кутыны кутскозы. Дышетонъя министерствоын пусъё: инты ваньмызлы тырмоз. Дышетсконни 825 нылпилы чакламын, 33 класс усьтэмын луоз. Вероника Ваулиналэн пиез туэ 1-тӥ классэ мынӥз. Школае сюрон понна бадӟым сюресэз выжоно луэ. Соин ик Ваулинъёс но малпаськозы дышетсконнизэс воштон пумысен. Со матын, матын, татын нокыӵе но сюресэз ортчоно ӧвӧл, а татын тани адӟиськом асьмеос Воткинское шоссе урам, туж трос машинаос ворттыло, и котьку но нылпиме кулэ луэ пумитаны, келяны, а пичи пиналын тани мон дорын пукисько, мыным туж как бы уг луы, котьку нунал сое келяме, пумитаме, и соин ик кышкыт. Юан кылдэ на дышетӥсьёсъя но. Министерствоын оскыто: педагогъёс кужмоесь луозы. Та дышетсконни Италмасын интыяськем школа-интернатлэн кыкетӥ корпусэз лыдъяськоз. Толэзь пумын чакламын анай-атайёсын пумиськон ортчытыны. Ӵапак татын ик вань юанъёсты сётыны луоз. Укмысэтӥ классъёсын дышетскисьёсты воштӥськонъёс витё. Дышетскон ар пумын сётоно экзаменъёслэн отметкаоссы туэ арысен аттестат вылын шӧдӥськозы. Укмысэтӥ класс бӧрсьы егитъёслэсь ньыль тодметъёсъя тодон-валанзэс эскеро. Одно ик сётоноосыз пӧлын математика но ӟуч кыл. Мукет кыксэ пиналъёс асьсэос быръё. Ӵапак та кык экзаменъёсъя йылпумъянъёс аттестатысь отметкаез умойгес яке уродгес карыны быгатозы. Кыӵе тодметъёсъя тодон-валанзэ эскероз котькудӥз пинал, ачиз быръе. Дыр сётэмын 1-тӥ южтолэзёзь. Нылпиостэс гужемзэ лагере келяны малпаськоды ке, дыртэ дышетонъя ёзэтъёсы. Путёвка дунлэсь ӝынызэ берыкто ваньзылы, нош 80 процентсэ ёрмись семьяослы. Куриськонъёсты куто 28-тӥ тулыспалозь. Компенсациослы коньдон висъя элькун бюджет. Мийым Ижкарлы гинэ 50 миллион манет чакламын вал. Ватсалом на, ортчем арын нылпи лагерьёсы путёвкаос 18 сюрсысен 30 сюрс манет сылӥзы. Туэ соослэн дунзы шӧдскымон уз воштӥськы, верало ӧнерчиос. Армиысь бертэм воргоронъёслы ужтэк кылемъя пособиез быдэсак сое 4900 манет тырозы. Но со понна солдатэ мынэмезлэсь азьло солэн 26 арня ужамез луыны кулэ. Армиысь вуыса воргорон калыкез уже интыянъя учётэ султыны кулэ. Таӵе воштонъёс законэ пыртыны дасямын. Соосты радъяз Россиысь ужъя министерство. Али армиысь бертэм пиос пособилэсь быдэсак быдӟалазэ басьтыны уг быгато. Туннэ ужтэк кылемъя тужгес пичиез пособие 850 манет, тужгес бадӟымез 4900 манет. 30-тӥ аръёсы юнме шорысь янгыше уськытэм удмурт интеллигенция, удмурт калыклэн Быдӟым ожысь дано пиосыз но нылъёсыз, соослэн подвигъёссы сярысь туннэ нуналлы со кадь нокин но уг тоды. Тазьы вазисько шаерамы улӥсьёс Николай Спиридонович Кузнецов сярысь. Удмуртиысь дано журналист, Удмуртилэн кун премиезлэн, Кузебай Герд нимо премилэн лауреатсы, историк но писатель 70 аръем юбилейзэ пусйыны дасяське. Котьку сямен Николай Спиридоновичез шедьтӥмы архивысь. Таяз радэ со Горд Армие пыриськем нырысетӥ удмуртъёс сярысь ивор утча. 100 аръем лыдпусэз пусйыку удмурт красноармеецъёс сярысь но мед луоз мар вераны, шуэ. Удмурт ожгарчиослэн подвигъёссы, соосты данъян мылкыд Николай Кузнецовлы кужым сётӥз ньыль книга поттыны. Берпуметӥез «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимамез туэ Вормон нуналлы потоз. Отчы 1330 удмурт ожгарчиос сярысь ивор пыроз. Библия вера Иисус Христос сярысь. Но та книгаос Библия выллем кадь ик, но со ведь асьмелэн семьяосысь потэм, асьме вӧзын, асьмелэн чыжы-выжыосмы улэп адямиос. Лэсьтэмын со историез, утемын ас музъеммес, вуоно нуналмес, асьмелэсь шундыё улонъёсмес. Быдӟым ож вакытэ орденъёсын но медальёсын 19 сюрслэсь трос удмуртъёс пусъемын. Туннэ Николай Кузнецов тодэ ини 2 сюрс пала удмурт солдатъёслэсь подвигъёссэс. Чапак солы луыса тросэз тунсыкъяськыны кутскизы Быдӟым оже ветлэм чыжы-выжыосынызы, шуэ Галина Семёнова. «Удмурт дунне» газетын Быдӟым Вормонлы сӥзем материалъёсты дасяны юрттэм сяна, Николай Кузнецов татын ужасьёслы но юрттӥз. Ӵужатае сярысь мынам тросгес тодэме потэ вал. И Николай Спиридонович Оборонное министерстволэн Подольскысь шор архивысьтыз шедьтӥз Алнаш ёросысь Кузебай гуртысь Кузьмин Илья Демьяновичлэсь наградной листсэ. Отын ваньмыз пыр-поч гожтэмын. Кыӵе арын мынам ӵужатае фронтэ басьтэмын, кыӵе полкын со ожмаськиз, кин со вал, мар понна со данъямын правительствоен наградаен «За отвагу» медален. Николай Кузнецов матысь эшсы луэ «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёслэн но. Шедьтэм, пӧртэм архивъёсысь ваем материалзэ калыклы вуттыны тырше меӵак эфиръёсын. Быдӟым тылож вакыт со калыклэн сюлмысьтыз ышемын ӧвӧл. Со улэ калыклэн сюлмаз, малы ке шуоно, тани со фронтовикъёслэн, ветеранъёслэн нылпиоссы, нылпиослэн нылпиоссылэн нылпиоссы вазисько, соослэн тодэмзы потэ асьсэлэн песятайёссылэн, атайёссылэн подвигъёссы сярысь, дано ужъёссы сярысь. Соин ик та ужез Николай Спиридоновичлэн туж бадӟым, сое мертаны луонтэм со уж. 70 аресме сюрес вылын пусъё, шуэ Николай Кузнецов. Туннэ сое туж витё Алнашын, Кезын, Можгаын. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Николай Кузнецовен бадӟым уж лэсьтэмын репрессия улэ сюрылэм удмурт интеллигенция ласянь но. Со финн уж книга, со уно аръёс ӵоже архивъёсын ужамлэн емышез. Отын туж бадӟым люкетэз сӥземын Кузебай Гердлы. Нош вуись кӧснуналэ солэсь вордӥськем нуналзэ пӧртэм пумо ужрадъёсын пусъёзы. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын та нуналлы дунтэк экскурсия дасяло. Мар тунсыкозэ адӟыны луоз, вералоз Анастасия Тутаева. Ӵужектэм бамъёс вылын Кузебай Гердлэн ас киыныз гожтэм чуръёсыз. Соос вылысь Кузьма Павловичлэсь малпанъёссэ но гожъяськон сямзэ чакланы луэ, шуо йӧскалык музейысь ӧнерчиос. Кузебай Гердлэн нимыз татын пусйымон интыын. Со удмурт музей ужез кылдытӥсьёс пӧлысь одӥгез. Он был автором первой научной концепции развития музея и смог поставить музейное дело вот на такое серьёзное научную основу. Нырысетӥ материал, кудзэ Герд вайиз музее, со вал 25-тӥ арын на ай. Со вал аспирант, и в составе группы просто мынӥзы соос, кызьы, село Быдӟым Карлыган, Марийской областьын. И можно шуыны, со материал, кызьы, сётӥз начало музейлэн экспозициосызлы. Туэ 14-тӥ толшоре шаермылэн дано пиезлы 119 арес тырмысал. Вордӥськем нуналызлы сӥзьыса йӧскалык музейын дунтэк экскурсия ортчытозы. Нимысьтыз саклык Кузебай Гердлэн улон но ужан сюресэзлы. Ӝажы вылысь та печатный станок, кылсярысь, Гердлы уно бам ужъёссэ гожтыны юрттӥз. Его племянница Роза Андреевна сотрудничала с нами и принесла вот его архив, всё, что осталось. Но, к сожалению, очень мало вещей, которые вот сохранились. Кузебай Гердлэн вордскем нуналэзлы сӥзем экскурсиез музейын таяз кӧснуналэ мытозы. Собере памятник дорын ортчоз сяська понон, кин мылкыд кариз, быгатоз кылбуръёсты лыдӟыны, кинлэн мылкыдыз луиз, быгатоз ваньзэ вераны, ма со малпа, современной кыӵе ке ситуация сярысь вераны быгатоз. Ну, улэп-а Кузебай Гердлэн ужез шуыса. Кузебай Герд удмурт политикалы но удмурт литературалэн ӧръёсызлы но пусйымон инъет сётӥз. Пыр-поч тыршиз удмурт кылэз, лулчеберетэз азинтон бордын. Тодэ ваён ужрадэз йӧскалык музей арлы быдэ «Удмурт кенеш» огазеяськонэн ӵош радъя. 14-тӥ толшоре Кузебай Гердлы сӥзем синпелет доры возьмало вань мылкыд карисьёсты. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.